pen a dong nuamte in comment ah ngal le takin na na dotsak kik ning maw. Amah a om lai hang hi mate, khatvei gensak lai ni maw. Hello, hello, dam maw Zomite. Tuni bel ko dena, Masun zong a gen mah banga ka ta ka nau teng uh le ka innkuan sung uh sai le hong zong ahi thei ding kim lai. Hi mah ta se le i minamte a ding kam khat kam nih pau in ah i minamte i ki-it zawk khak le maw, i kilem zawk khak le maw, i hih theih pen hi bek mah hi teh bang le bang le ci-in ah ko a hanciam sawm hi ung ei maw, ni thum ni sim. Aina hi ci bang in ah ko ka hanciamna vuah, ko sang in ah tampi tak a theihna a nei zaw ZDF panin ah spokesperson Pu Khat Thang a hun hong pia ahih manin nakpi takin ah lungdam ung, lungdam ung maw. Mailam ah zong Zogam Zomi a dingin ah makai hoih tampite hih ZWP live tungtawnin hong sam zel ding ka hih manun ah, hong na ngah, hong na lamen un la, hong na live ka khah uh ciangin ah hong na ngaihsak un, share zong na piaksak ziahziah un ci khat maw, hong gen masa nuam ing. Tua khit teh tu lai teng hi leh ko nupi ei ciangin ah nupi dan mah in ah pai ni in la, tu laitakin ah US gam ah, zanhal ni ka sangkahpih ahi Pa Kap, Go Lian Kap hong nusiat hangin ah nakpi takin ah ZWP min tawh zong dahpihna ka pulak uh hi. Bang hiam cih leh innkuan khat sungah pa pen, muan pen, suan pen in hong nusiat ciangin ah a zi a tate a ding bangzah takin ah lametna bei ding hiam cih maw, ka ngaihsut uh ciangin zong a zi a ta tawh dah, a zi a tate mah bangin ah dahpihna kong pulak uh hi. Amah pen ko Tonzang ah sangkah khawm in ah, kei sangin zong upa zaw deuh hi mah ta se leh amah pen phawyuai mahmah, sangnaupangte khawng nuinuisak, ciamnuih khawng gen in ah, mi tawh kikhawl kipawlnate ah nuam mahmah, nuam mahmah. Bek tham lo in ah US hong tun ciangin zong ko omna Portland khuagei Seattle ah hong tung in ah a tate a zite pantah siam in ah, gospel khawng a tate tawh hong pai khawng ka muh ciangin ah ka lung a dam mahmah mate. Bek tham lo in ah pilnate sin in ah law lam khawng ah sangkah thei in ah a om ciangin aw, mi ei mi sungah, Zosuante sungah hih bangin ah mi hoih khat hong piang ding hi ei cih lamen mahmah kawmkal ah kah hi dan in ah lamet lopi hong nusiat ciangin ah nakpi takin ah dah ung cih hong pulak phapha nuam ung. In ah bek tham lo in ah ko numeite bel i cih dan in ah khat dah, khat si le la dahpih, khat na le la, bang a thuakpih maw. Tua pen nupite hi ding, nupi, numeite ngeina hi ding. In ah khat veivei ciangin ah emotion zong tam pian kha thei mate, numeite bel pasalte tawh i kibat lohna pen tam simsim ka kibat lohna uh. In ah ko bang nupite bang ka ngaihsut uh ciangin ah, nena Pu Khat Thang gen mah bangin ah, Tedim pen zong nungak mel hoih dan phial in om hiam mate, a iplah mahmah mi tampi tak om hi in ah, ahi hangin ah Lai Siangtho sungah tua khuate aw hamsiatna, Ta-an khuate aw hamsiatna na thuak ding hi, a cih zah dong dingin ah mate, hamsiatna a thuak khuapi khawng i hi kha ding cih khawng ka ngaihsut uh ciangin ah, ka zan in ah ka ihmut theih loh hun uh om kei bang hi leh maw. Bang hiam cih leh, i ga i khuapite hong kido taktak leh ei koi a tai ding i hiam mate, vut le vai hong suak in ah hi taktak leh ei mipi nautang a haute bel phamawh kei ei mate, a paipai nading vua inn zong le lo zong na nei ding. Ahi hang ni khat a thalawh in ah, ni khat a nete pawl, tamanpi tute pen koi lai a pai ding hiam cih i ngaihsutpih ciangin ah i lai dim nem mahmah hi. Den ciangin ah electric te hong om nawn lo ding a, i khuasungte vut le vai hong suah mang, innte hong kihal mang ciangin ah i lamet et mah, solar i cih i ngaklah mahmah tua mah hi ding hiam cih khat maw. Tuni in ah i khuapite i kakuai theihna ding hun om lai hi lo hiam? Bang hangin ah i khuapite a susia dingin ah a masa kituh sese ding i hiam cih maw. Bek tham lo in ah i khuapite a kalh loh nadingin ah, nidang in ah, Tedim ah hih danin gal hong pian ma in ah, gal deih lo ci-in ah, na i sin gei khawng ah mate, antang thungen thungen a omte ka muh ciangin mi tawm mahmah hi. Tua hun lai zan takin ah Tedim khuapi sungah mi tawm na e ci-in ka ngaihsun a, ahi hangin gal i tai ciangin na tawm dek lo hi mate. Gal i tai zah dingin gal tai ding i kigin zah in ah, hih gal deih lo in ah Tedim khuapi sungah gal hong tun loh nading ci-in ah Pasian kiangah thu ngen hoh le hang aw, hih bang liang in ah gal i tai tam cih khawng ka sun mangin ka na gel thei zel hi. Tuni in ah, hong kihal nai lo hi. I gal taktak kua hiam, i khuapite hong susia dingte kua hiam cih a tel dingin ah, kingaihsun pha ni mate, i ngaihsut khialh le zong ngaihsun phapha ni. Israel-te danin i kigenteh zel a, Pasian mite Israel-te in zong amau khuapi amau a hal tuan kei a, i galte khuapi i va luah ding cih pen i ngaihsut zaw ding. Dena Pu Khat Thang, America-te in amau ei Kawlgamte i necheh vai teng khong usapi in amau zong necheh sawm cin, a necheh sawm hi a cih mah bangin ei zong, en ei a hal sawm lo zaw in mite kiangah va necheh ding bang hileh a pha zaw ding kim lai. Ei bel la necheh sawm lo, ei mun ei mual na leng i kep zawh tak ngial kei leh hong maizum huai mahmah ding hi. Ahi hangin ah, kei i ngaihsutna ah ni khat ni teitei ciangin ah tun bang pawl bang pawl cin i kisim Zoland in, kua in i kisam zongin ah Zogam a it leh Zogam a vei taktakte, Zogam siat ding a phal lo taktakte, mihoihte mun khat ah khat vei teitei ciangin hong kigawm ding hi. Tua mun san ah nang zong nong kigawm nadingin ah, hih lai mun san panin hong zawn nuam ing. Bang hiam cih leh mihoih lote phoih khat ah hong om lel ding a, mihoih teng khat ah om ding hi. Tua leh nang e na dinmun ding, Zogam a susia nuam ding lamah om ding na hiam? Ahih kei leh Zogam a humbit ding lamah om na hiam? Hih nam nih bek om mate. Joab kammal khat hong kawmpak leng mate. Joab in ah bang na ci hiam cih leh, ngaihsutna kibang lo nih kikal ah bangtan vei khensat loin om niloh ding na hi uh hiam ci mate. Kibang ngiat lo i paizia, pawlkhat in susia nuam, pawlkhat in lah hu nuam mate. Hih kikal ah khensat haksa lua mahmah lai i hiam? Tuni in ah khensatna man tawh a khensat thei dingin ka mipihte hong zawn ing. Tua khit ciang ko numeite, nupite ka cih mah bang, mi khat hi leh khansa phat uh, letnet kai in ah ei le ei kisimmawh lo ding hi. A ZRA te hi taleh, PDF te hi taleh mate, a kuakua kong thum nuam hi. No thaumuk ngatna hangin ah na mipih na sapihte thaumuk tawh hong chingchauh kei un. Nupi naupangte, ka tate uh nong vuaksak ciang un ah, ka tate uh kahna in ah, ka khitui un ah, note a dingin na dau pai lo ding hi maw. Kua letnet kai, kua letnet kai ci keng. Ko nupite na ka hanciam uh ahih leh, i minam sungah letnet kai ahih leh zong Lai Siangtho le thau a tawikhop theih nading cih ka bulphuh ahih mah bangin ah, kua letnet kai, kua letnet kai tawh na thau uh ngat in ah, i mipih, i Zo mipihte chengchauh kei un la mate, bawlsia kei un. Mipite i itna lak sawm tek leute, mipite i itna a ngah penpen in Zogam hong uk lel ding hi. Tu-in ah Zogam kumpi i kici in ah, tu-in ah Chin kumpi i kicin, Kawl kumpi i hi ta zongin ah, mipi itna i ngah kei leh a mawkna suak ding ahih manin ah, na hanciamnate uh ah mipite itna na ngah nading nong hanciam un la, letnet a ku in kuamah simmawh bawlsiat in hong zang kei un. CNF ten nidang in ah hong paito in ah, Zomite hong bawlsiat ciangin na kisa mahmah kawmkal ah, ei le ei khat le khat thaumuk kingat in ah, sum le pai a tin a dam ah in ah bangmah kihih lo ding hi hang. I kipanpih zawh le kipanpih ding kim lai mate, phal le phal lo thu tawh kisai lo, nai thet cing, banga khat a lianzaw khat in a neuzaw deih taka simmawh gawp cih dante pawl i minam sungah i beisak mahmah kul hi. I kithukhat mahmah kei leh den ciangin ah i gamteng, si-alte i khuapi, gamuite i khuapi, i khuapite hong suak mang ding hi. Tu-in ah meite kingah nawn lo, sangte kikah thei nawn lo in ah, tua banin ah khat khit khat en behlaplap nawn lo ding hi hang mate, mawh a siatna khat khit khat om omsak nawn lo ding hi hang cih khat mate. En i nasep ding bang pen hiam, i tel nak le i nasep ding, hih eite in ah i nasep ding i tel taktak le, i nasep hun a kipat hun mahmah ta hi. I nasep khialhnate zong kisik kik hun mahmah ta hi. I gam pen sia mahmah ta ahih man, zan mahmah ta ahih manin ah, i dena mah suin cih a cih danin ah, ko numeite zong awng awng ka hi uh le, no pasalte khut tum zial a kitom tenten a i gam i lei na kakuai hun uh hi lo ahi hiam ci maw. In ah hiah khat veivei ciangin ah ei tawh hong paikhawm to thei mate, i pawl i cihte, ei tawh i kipawlpih taktakte in ah gam le minam a ding a i mapannate zong i lung zong hong keksak thei mate. Ahi hangin ah itna deihsakna tawh, thakhat in ah hih tengah i Kaleb in ah, Kaleb le Joshua in ah, Kanaan gam a va et un ah, kei tawh hong paikhawm to ka sanggamte in i mite lungkiasak uh a, ahi zongin keimah in lungsim takpi tawh Topa ka Pasian ka zui hi, na ci mate. Pasian i zuihna sungah i minam i it kul hi. Ei tawh khat veivei ciang i minam it zo lo sanggam u le nau honkhat tawh i paikhawm ta zongin ah, Pasian mai en in ah i minam a itte lungkia kei peuh leng Pasian in gualzawhna hong pia taktak ding hi cih khat mate. I makaite hi, Zerah tapa Akhan i sihna khawng ka ngaihsut ciang makaite zong thupi mahmah maw. Hih munah ka gen nopna, makai khat a khialh ciangin amah bek si lo in ah, a innkuante zong si, a mipih dangte zong si maw. Si ahih manin ah, makaite zong i makaihna ah i makaih khialh loh nading, makai khat a khialh leh i minam bupin a kithuak thei ahih manin ah, i makaite ading thu ngetsak ciat ding hi hang nupite in mate. Makaite in hong makaihna ah a khialh khak loh nading un ah, amau makaih khialhna in ah i minam bupin thuak thei ahih manin ah, hih nupite le nupite a diakdiak in ah, thu ngetsak ni nupite in mate makaite ading. Tua khit teh hih i makaite bang hangin hong khial thei hiam cih leh, Akhan bang a khialhna Pasian in ah la kei un a cihte a lak puan hoih sit khat, ngun sekel 200, kham sekel 50, kham sekel 50 a gik a tawn khat mate, tuate pammaih sa lua, a zang zong hi lo. Tua pen aman a puanbuk sungah, a puanbukte nuai vuah a koihna hang, a innkuan vuah a zang zong hi lo mate. Tua teng hangah ka cih ciang sum le pai ah a khialhna hangah, a iplatna hangah, amah bek tungah Pasian heh lo a, Akhan a sih khit mateng in ah Pasian hehna Israel mite tungah a kap theih loh bangin ah, tuni in ah makaite zong sum le pai bek hong en kei un, i minamte a ithuaina, i minam sum le pai sangin ah i minam hong thupi zaw a, i gam i lei thupi zaw ahih manin ah, i hih tu laitakin i neih bangbang gawmkhawm in ah i minamte ading i dinkhop hun hi ta hi cih maw. Tua khit teh hih Solomon, khat veivei ciangin ah David in ah a tapa Solomon kiangah a vaikhak thute ka ngaihsut ciangin fel ka sa kei a, Pasian in ah, bang hangin ah, David in bang hang a tapa kiangah hih a fel lo teng khawng na gen, bang a na vaikhak ka hia le khawng cih ka na ngaihsun a, ahi hangin ah hih Solomon in ah kumpi gam hong phut ding ciangin ah, Adonijah cih mate a sanggampa. Hih a sanggampa pen Adonijah khat pen a pa zi neu khawng deih in ah kumpite i, amah le amah Solomon kumpi mai in amah le amah kumpi na kipia a pa theih loh kalin maw. In ah tua pen Solomon in a sanggampa hong that mate. Hih dan, ka cih ciangin ah, hih Adonijah dan bangin ah, lungsim man lo mate, lungsim man lo khat tawh, sanggamte a ukgawp nuam maw, ahih kei leh Pasian sathau nilh lohpi khat tawh sanggamte a ukgawp nuam maw, hih dante i om le zong i gam hong kim lo ding a. Tua khit ciangin ah hih lai mun san ah zong siampi Abiathar zong mate Solomon lamah na pa kha het lo in ah, koi lamah na pa kha hiam cih leh amah pen Adonijah lamah na pa kha citciat maw. In ah hih lai mun san ah siampi Abiathar zong Solomon in hemkhia in ama munah Zadok koih mate. In amah pen siampi pen, siampipa pen mun khatah paikhiasa. Tua khit teh hih Joab thu. Joab in ah hiah bang na ci hiam cih Absalom la panpih lo in ah Adonijah panpih ci. Ken ka ngaihsut ciangin ah Absalom panpih lo ei teh a pa panpih, David panpih ding ka sak leh, a David a na panpih lo hi in ah Adonijah mah na panpih mate. Khat veivei ciangin ah i panpih te a man taktak pen kipanpih kha lo thei maw. Pasian thupha piak penpen tak kipanpih kha thei lo, kipanpih lo thei. Absalom panpih kei kha mah ni, a hiang Adonijah danin mate, Pasian sathau nilh loh khat i va panpih kha teitei hiam? I panpih kha taktak ding pen Pasian in sathau a nilh David hi ding a, tua khit ciangin ah Pasian gensa telsa Solomon panpih ding kim lai. David panpih lo in Absalom, David panpih lo in Absalom panpih, in ah Solomon panpih lo in ah Adonijah panpih mate. I panpihte i khial kha hiam? Tuni in ah Pasian in ah Zomi pen thupha hong pia a, a Zomi a minam in thupha hong pia ahih manin ah na panpih loh ding kilawm khat peuh na panpih loh zong hih tengah pen hamsiatna om ahih manin ah hihte zong a maimang i thahmang kul ding hi cih maw. Tua khit teh, hih lai mun san ah Shimei zong mate. Shimei nuntakna zong en leng, Shimei in ah David pen a hi lopi a, ko ahi lopi a bawlsia mate, suang khawng tawh deng khat veivei ciangin ah hih dan a ei mi sungah i hih lohna munte deihtakin hong kideng in ah hong kisimmawh mang thei mate, ei pen khat le khat Pasian thupha piak thei gegu napi, Pasian sathau nilh khitsa thei gegu napi i simmawh luat le zong hih tungah zong siatna hong tung veve ding hi. Shimei zong a pa David in a suahtaksak hangin ah Solomon in na suaktasak lo hi. Hih bang dinmun teng a bekin ah Solomon in ah a siansak khit ciangin ah Solomon kumpi gam kip hi ci. Tuni in ah ei Zomite zong Solomon dan mah in ah i gam a kip nadingin ah hih dan lungsim hoih lote a vekin siangthosak in ah Pasian in ah minam a hong pia, i minam min dingin Zomi hong pia, minam dang a dangte hong pia lo a, i gam i lei hong pia ahih manin ah Zomi le i gam i lei a ding deihtakin khauhtakin in dingin ah a dang sum le paite le makaite a kipan mate a dang tuamtuam a hoih lote tawh buai lo in ah thuman thutak lenin Pasian tawh pang le hang tua i ngimngim i sawmsawm i Zogam hong pal lun takpi ding a, khatvei ciangin ah nang lam kei lam i cih teng mun khatah kigawm khawm ding hang a, mi phuaih nih bek hong om lel ding a um ka cih mah bangin ah thuman lam le thusia lam, Adamah le Damah taihpuai i cih i khenkhen pen tua hong kikhen ding hi cih maw. Tua teng gen ding bel tam lai in ah, ahi hangin ah hih zah ci leng hoih phot in teh, den ciang Pu Khat Thang question and answer khawng zong om lai ding ahi teh maw. In ah mai ah zong tua khit teh khat ah kong gen nop ah Pasian in lem a sak leh zong tu kha sung in ah Zomi nam hong tung ding ahih manin maw, tua ciangin ah khatvei bel tu kha sung i tangval i salphate a dingin ah sum hong kaikhawm ding hi ung. Tua tengah na kiging phitphet un ci maw. A nisim a kong kaikhawm ding uh pen ko pen ei dan mah mi zong baih tuan lo ding ahih ciangah hamsa na sa mahmah ka hih man un ah Kawlgam a omten zong kuamah a ten a dam ah in ah na kaikhawm sese dah un mate. Thungetna tawh pang lel ni cih khat hi in ci. Lungdam ei, lungdam ei, zak nop peuhmah ei, mate. Tua in ah hih ta question hong kidongsakte pen ciangah qualify khol lo ahi teh mate.